¿Por qué se ronca? ¿Y cómo evitarlo? Sin usar nada. En algún momento de nuestra vida hemos visto, o nos ha sucedido que al estar abobados, se abre la boca, se babea sin querer. Eso mismo ocurre al dormir. Al profundizar el sueño, el nervio maxilar se libera, y esto provoca que la lengua descanse sobre la vía respiratoria cerrando total o parcial este conducto. Y, al aspirar aire, y expulsar aire, automáticamente se inicia el ronquido, y al respirar cuando se expulsa el aire este acciona la lengua con vibraciones, y se produce ese sonido molestoso, el cual daña nuestra salud, produciendo una serie de trastornos que nos dañan el día y la vida. Si quiere dejar de roncar es fácil lograrlo, sin medicina, sin amarrarte la boca, ni nada parecido. Solo, acostumbra a tu cuerpo a dormir sobre el hombro izquierdo. ¿Cómo conseguirlo? Todos tenemos un lugar preferido al dormir, o a la derecha, o a la izquierda, y el hombre celoso duerme delante para darse cuentas cuando la mujer se levanta. Solución: coloque la cama de forma que consiga su lado preferido. 1. Pegar la cama de la pared derecha y con la cabecera hacia arriba. Ambos quedan de frente hacia la pared derecha. 2. Pegar la cama de la pared izquierda y con la cabecera hacia arriba. Ambos quedan de espalda a la pared izquierda. 3. Pegar la cama de la pared izquierda y con la cabecera hacia abajo. Ambos quedan de espalda a la pared izquierda. 4. Pegar la cama de la pared derecha y con la cabecera hacia abajo. Ambos quedan de espalda a la pared derecha. El sueño se profundiza de 3 a 5 de la madrugada. Entonces, cuando orinen cerca de estas horas, cambia de boca arriba o boca abajo a dormir las horas restantes sobre el lado izquierdo y así lograr dulce sueño. Días felices y parejas amorosas. Todos los días. Chupe usted. Y déjeme cabo. Mua. Mami. Ahí es.